Nikt mi nie powiedział, ile zostaje z wypłaty w USA, więc pokażę to tutaj. W moim filmie o zarobkach, tutaj będzie link, wspominałam coś niecoś o podatkach i powiedziałam, że one potrafią zabrać tak 20-30% z Twojej wypłaty brutto, ale jest to bardziej skomplikowane, więc dzisiaj porozmawiamy sobie o podatkach w Stanach, jakie są tutaj podatki, ile one wynoszą, jakie są opłaty. Porozmawiamy też sobie o różnicach pomiędzy stanami oraz spojrzymy na taką przykładową pensję tutaj w Stanach i pokażę Wam właśnie, ile zabierają Wam na podatki i różne opłaty. Najpierw krótkie info co do podatków w Stanach. Podatki w Stanach są progresywne, tak samo jak w Polsce, czyli im więcej zarabiasz, tym więcej podatku płacisz. I teraz rodzaje podatków. Podatek federalny, czyli to jest podatek dla całego kraju, czyli nieważne w jakim stanie mieszkasz, zawsze płacisz podatek federalny. I tutaj mamy 7 progów podatkowych od 10% do 37%. Kolejny typ to jest podatek stanowy, no i tutaj już zależy w jakim stanie mieszkasz. Są stany, które mają 0 podatku stanowego. Takie stany jak na przykład Alaska, Floryda, Teksas i jest ich więcej, więc one mają 0%. Ja jestem w New Jersey i New Jersey ma podatek stanowy, ten najwyższy to jest ponad 10%, a jeśli chodzi o stan, który ma najwyższe podatki stanowe, to jest Kalifornia, bo ten najwyższy próg podatek dochodzi do 13%. I do tych podatków dochodzą też inne rzeczy, na przykład Social Security. Social Security to jest taki obowiązkowy podatek jakby odkładany na przyszłość, głównie na emeryturę i różne takie inne świadczenia, na przykład gdy ktoś nie może pracować. Kolejna taka duża składka to jest Medicare, czyli to jest taka składka na państwowe ubezpieczenie zdrowotne. To ubezpieczenie zdrowotne jest właśnie głównie dla starszych osób. Więc to są takie podstawowe rzeczy, a teraz przejdźmy do takiego prawdziwego przykładu, zobaczymy jak to wygląda na konkretnych liczbach. Zakładamy, że nasza wypłata taka brutto na rok to jest $85,000. Więc na miesiąc brutto wychodzi nam $7,083. I teraz po kolei odejmujemy najpierw podatek federalny, czyli to będzie $956. Następnie podatek stanowy w New Jersey to będzie $178. Na Social Security, czyli na tą emeryturę, wyjdzie nam $439. I na Medicare to będzie $103. Jeszcze nam odchodzą takie składki w stylu Family Leave Insurance, czyli taki urlop powiedzmy macierzyński, tacierzyński, State Disability Insurance, czyli takie ubezpieczenie dla niepełnosprawnych oraz State Unemployment Insurance, czyli to jest dla bezrobotnych. I na to łącznie idzie $34. Więc jeśli podliczymy, ile nam zostaje z takiej miesięcznej pensji, która brutto wynosi, jeszcze raz, $7,083, jak odliczymy te wszystkie opłaty i podatki, to wychodzi nam $5,374. Czyli na podatki i opłaty odjęliśmy łącznie $1,709. Więc no całkiem sporo. Ale to jeszcze nie koniec filmiku, ponieważ są tutaj też takie opłaty, które no powiedzmy może nie są obowiązkowe, ale myślę, że raczej warto je mieć. Czyli mówię tutaj o ubezpieczeniu zdrowotnym. No i tutaj zależy od planu, więc jakby każda firma oferuje też inny plan. Ubezpieczenie zdrowotne odejmuje Ci od pensji powiedzmy $100-200. Zależy czy na przykład masz rodzinę, czy nie, czy opłacasz tylko ubezpieczenie dla siebie, no to wiadomo, że to są różne stawki. No ale powiedzmy dla jednej osoby $100 to jest tak minimum ubezpieczenie zdrowotne. Kolejna rzecz, która tutaj jest też bardzo taka popularna, jeśli chodzi o składki na emeryturę, to się nazywa 401k, czyli to jest taki ich system jakby odkładania na emeryturę i tutaj wybierasz sobie sam ile procent twojej pensji chciałbyś, żeby poszło na 401k. I często jest tak, że twój pracodawca jakby maczuje, czyli dopasowuje ten sam wkład, który ty robisz, czyli na przykład 5%, twój pracodawca daje ci również 5% na twój 401k. Czyli to się bardzo opłaca i później te pieniądze z 401k są inwestowane na giełdzie, więc mają taki dosyć dobry wzrost. I z tego co wiem, te pieniądze na 401k, na tym koncie, są twoje i możesz je wyciągnąć wcześniej, czyli zanim osiągniesz wiek emerytalny,
ale wtedy płacisz jakąś karę za to, że wyciągasz to wcześniej. No ale tak, jest taka możliwość. I są też takie różne inne benefity, na które możesz płacić składki ze swojej pensji. Na przykład u mnie w pracy oferują takie coś, co się nazywa FSA albo HSA, czyli to są takie konta jakby zdrowotne, bo ja nie wiem jak to nazwać. Takie konta, na które odkładasz pieniądze, które później idą na takie opłaty zdrowotne, na leki, na recepty, na wizyty u lekarza, właśnie takie medyczne opłaty. I to się bardzo opłaca, ponieważ to są pieniądze jakby pre-tax, czyli nieopodatkowane, które właśnie idą na to twoje konto zdrowotne i ty możesz z tego korzystać, po prostu pokrywać sobie koszty leczenia. Teraz porozmawiamy sobie o rzeczach, które mnie trochę tutaj zdziwiły, jeśli chodzi o podatki. Po pierwsze, zdziwiło mnie to, że podatki są aż tak wysokie, tak jak mówiłam kiedyś w innym filmiku, że byłam pod wrażeniem kiedyś, że w USA płaci się mniejsze podatki, a w sumie jak się podliczy te wszystkie opłaty, podatki, jakieś benefity, ubezpieczenie zdrowotne i tak dalej, to w sumie wychodzi bardzo podobnie jak w Polsce, czyli tak 20-30%. Kolejna rzecz, która mnie zdziwiła, to to, że czasami jesteś w stanie sam sobie zaszkodzić. Twoja firma daje ci taki dostęp do portalu, gdzie możesz sobie zmienić różne takie opcje podatkowe, tak? Na przykład w jaki sposób się rozliczasz. Czasami można sobie właśnie zaszkodzić, jeśli się ustawi coś źle. Na przykład ja miałam tak, że chyba źle ustawiłam sobie beneficiaries, czyli jakby osoby, którymi się zajmuję, tak to nie wiem co to dokładnie znaczy. I miałam chyba ustawione na 1, a powinnam była mieć na 0 i wtedy ten podatek miałam o wiele niższy i przez to właśnie później musiałam dopłacić dużo podatku. Więc jakby sama sobie zaszkodziłam. Kolejna rzecz, która mnie bardzo zdziwiła, to to, że tutaj nie ma czegoś takiego jak w Polsce, czyli że wchodzisz sobie raz do roku, wchodzisz sobie na stronę taką oficjalną, rządową i tam już wszystko masz wgrane, jakby system widzi twój profil, system wie, ile zarobiłeś w danym roku, ile podatku powinnaś zapłacić i tak dalej, i tak dalej. I ty tylko musisz to akceptować i w sumie tyle, chyba że masz coś do dodania. A tutaj jest tak, że niestety wszystko trzeba robić samemu. Najczęściej ludzie używają taki prywatny program, który po prostu zadaje ci mnóstwo pytań, a ty musisz na wszystko odpowiadać i wtedy on jakby tworzy twoje rozliczenie podatkowe. Ale no też musisz te wszystkie liczby wpisywać, wszystko musisz sam, musisz mieć te wszystkie dokumenty przy sobie. Plus często jest tak, że jeśli masz jakieś bardziej skomplikowane podatki, to musisz płacić jakąś opłatę za używanie tego programu. Więc no niestety jest tak trochę bardziej tutaj skomplikowane. W ogóle dużo osób też korzysta z usług księgowych, ponieważ nie chcą się bawić z tymi podatkami po prostu i wolą to sobie zapłacić komuś, żeby on to zrobił poprawnie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Dajcie mi znać w komentarzu, co Was zaskoczyło, jeśli chodzi o podatki w USA. I jeśli chcecie więcej takich filmów, to też dajcie mi znać. I dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu. Bye!